Taɣlaɣalt n tẓuri. Taɣlaɣalt n tẓuri, asayes lli iẓlin s tawessna tamaziɣt, amezgun, ssinima d umarg. Taɣlaɣalt n tẓuri, asayes lli ɣ ra nsberrek inuẓar, nsawl f tugt n tɣawsiwin lli iẓlin s tawessna d tẓuri tamaziɣt. Taɣlaɣalt n tẓuri, almuqqar lli rad tmiggirm kraygat ass n ljamɛa, zɣ tizi tis 9 n ḍyiḍ, d Lḥsen Buferran ɣ Radio Plus. Ḥmed Abaɛemran, lfennan-nneɣ. Iwa, giɣ lmuɣenni, giɣ lɛazif, giɣ lmulḥḥin, giɣ ccaɛir, giɣ kamiraman, giɣ lmuxrij, giɣ katib ssinaryu. Fi 6 iseggasen ayad, urǧu nniɣ ɣ kra n ulmuqqar is lḥḥnɣ i kra, ula is skrɣ amarg i kra, ula lmuɛanatin, ula ma yejran. Walakin lmudakkirat rad gint ṣariḥa jiddan. Lxirat iga win-nnun kullu, ttaqafa-nnun aya. Gma-tneɣ lfennan Ḥmed Abaɛemran, ur as xedmeɣ dis mezyan, iga ameddakel-nnes, iga afennan, iga ustad-nneɣ, iga gma-tneɣ, linsaniya, iḍḥi, isbedd s tidt. Nxeddem kan ɣ lxafa, dima ɣikelli bedda. Walakin lmudakkirat rad gint ṣariḥa jiddan. Ur a gisent tili ssirriya, ra gisent tili ljur'a d lwaqiɛ. Yat lkasiṭa ixwan, hati tfulki iɣ ra stt tsejjelt. Inna-as nit, awa lkasiṭa ixwan tella ukan, ɣid ar ak ukan tsella, ar ukan is illa kra n lɛaḍer. Azul nnun, azul nnun tistma d aytma, berrkat ɣ usayes nnun taɣlaɣalt n tẓuri. Asayes n wass-ad nstifa ad gis nsberrek yan umẓawan, yan bab n tguriwin, lli ittussan mas iger n tẓuri tamaziɣt, d ma f akk nstifa ad t-nsberrek ɣ usayes n wass-a, lliɣ d iffuɣ ar ittara ammas ig uɣrab n Facebook, ar gis ittara tismektayin-ns d lmudakkirat-ns lli ɣ ad issaggwa tugt f tbrida-ns n tẓuri, d tugt n mann intln ɣ iger n tẓuri tamaziɣt, d isɣawsa fad sul inṭfar tawuri-ya, fad ad iskar assakud i tizi d inmtutta lli d izri, d ula ḥtta ad issagg ma intln ammas n lasrar n taddart n tẓuri ammas n Sus. Ur ta nsberrek imdgi n usayes n wass-ad, ra nsfel i tɣemmert zwarn ɣ usayes. Taɣlaɣalt n WhatsApp. Ssalamu ɛlikum, azul fell-ak a gma Lḥsen Bufran, anzakin, mas ttiwit, ṣṣaḥt, lehna yellan, masa n Saɛid, kulci mezyan, bixir u ɛla xir, ak iḥfeḍ Rebbi a Ssi Lḥsen. Sidi yella dik Yusef, Yusef Afaha. Lmaqar lɛadl kigan n lmihrajanat lli katxdem ɣir lli d rrways, yeɛni lmaydan lfenni, fennan. Sɛid Utajact, lɛadat, lɛadat f lɛadat, lmaqar ɣ Tznit, lmaqar ɣ, yeɛni, iggut ma yettuynnan. Lusbuɛ-ad tskert lḥelqa, in ca Allah, f gma-tneɣ lfennan Ḥmed Abaɛemran. Nekki xedmeɣ dis lɛadad n lxedaymat, yeɛni lalbumat-ns kullu xedmeɣ dis, ula ɣwid, ula ɣwid iqdimin, alu, alu, ula xlas xedmeɣ dis mezyan, iga ameddakel-ns, iga afennan, iga ustad-nneɣ, iga gma-tneɣ, iga insan, linsaniya, iḍḥi, isbedd s tidt, iggut ma yettuynnan, ak iḥfeḍ Rebbi. Ak iḥfeḍ Rebbi a Ssi Yusef, ak iḥfeḍ Rebbi, merḥba, merḥba, ak isellem Sidi Rebbi, lfennan-nneɣ iɛezzan, ak iḥfeḍ Rebbi. Ih, Ssi Yusef, a Ssi Lḥsen, illa didi kullu taqriban les albums-inu, taqriban kulci seg-sen illa, ya. Iwa sir ɛla Allah, ak iḥfeḍ Rebbi, addu Rebbi ɛla xir, wa fulki. Ssalamu ɛlikum wa raḥmatullah. Imdukal ɛezzanin, ɣ ammas akk usayes d bahra ifulkin. Darneɣ ass-ad yan ubaɣur, tbark Allah, tigand unaẓur Ḥmed Abaɛemran. Lli dar kigan d ammas akna n tfessirin bahra fulkinin, neẓra-t ɣilad, kra ikka iga ur hati yuḍa s ammas akna ar ittara. Ar ittara kullu f tudert-nnes, yara f umarg-nnes, yara. Ɣikad ad itgga unaẓur. Rrayes Ḥmad Baɛemran, isma, ar ikkat imassi, ar iskar anya, llaḥn, ar iskar iwaliwn. Kraṭṭ tinfkitin, yeɛni kraṭṭ lmawahib ɣ ammas akk n urgaz-ad munnt gis. Argaz-ad, ar as-nettini ayyuz-nnek a Sidi Ḥmad Baɛemran, ak isserbeḥ Rebbi. Ukan is ur swingim, a Sidi Ḥmad Baɛemran, ad teskrem. Iɣ t inna Rebbi tabaraka wa taɛala ɣ ammas akk n umalu n mayad imukrisen ad lli kullu llanin. Is ur teswingim ma teskrem kra n nnaqaba, kra n nnaqaba nit iǧusen, nnaqaba lli ra ittdafaɛ f ammas akk n izerfan-nnun, nnaqaba lli ra fell-awen isawal, nnaqaba lli, is beɛda teqtanɛem kunni s nnaqabat lli llanin, acku liqtinaɛ-ad-nnun zud iɣ nn ur ibbi amya, taɣuyyit-nnun tella ɣ yan wasif, nnaqaba ḥtta nettat tizi nna tsawal d ammas akk n imseggarn lli gis illan, ar qqran tiwriqin lli kullu ẓẓel lqawanin d mayan kullu. Yeɛni, izd kunni ad d-ikka lḥal, neɣ d midden-ad, neɣ d tamunt-ad ur illan gratun, neɣ d, acku inuẓar tgam-ten. Ma d laḥ ɣila. Acku iɣ ur ẓḍarn inuẓar ad smunn iguya-nsen, asina lhemm i ngrat-sen d ɣikkan, acku neẓra gis willi themmcnin, neẓra willi tmtatnin, neẓra. Ak iḥfeḍ Rebbi a Ssi Muḥemmed, ak isellem Sidi Rebbi ɣ lli s tennit illa. Walakin hati ur lfennan ad d-ikka lḥal, acku lfennan hati ur kullu, matalan, ur kullu gan mutaqqafin, ur kullu gan, ixṣṣa inebdaden. Xṣṣan-aɣ inebdaden ɣ lasatida d ddakatira d medden lli stawhemmanin d medden lli ɣranin. Acku lxir-a win-nsen a iga, lxir-a hati ur iga win inuẓar. Lxir-a hati iga win-nnun kullu, ttaqafa-nnun aya. Ikenna gis tram ka ra tg. Tawessna-nnun aya, lhuwiyya-nnun aya. Ncrek-tt kullu. Awa, iɣ mmaɣen medden lli ɣranin, medden lli nn iwalan a sgidden lxir-ad, a sul ur tili ttehmic, a sul ur ili ttemyiz. Hati ra ifalki, in ca Allah. Wa la ilaha illa Allah. Ad irẓem Rebbi biban ufulki f lqiṭaɛ-ad igellin, amma hati, wallah, ar gis llan medden ar ssendamen. Ak iṣṣeḥ Rebbi a Ssi Muḥemmed, ak isimɣur Rebbi ɣik lla aɣ tessimɣur, cukran, Allah yerḥem walidik. Timensiwin, Ssi Lḥesnan, timensiwin i imsefliden n Radio Plus kullu illa ɣ llan, s lawan akk imsefliden n tɣlaɣalt n tẓuri, ar k bahra nessimɣur, Ssi Lḥesnan, lliɣ daɣ tiwit yan unaẓur bahra meqqurn, yan unaẓur lli t-id-ikkan ikfa yat twlaft bahra ifulkin i vidéo clip n tmaziɣt, yeɛni n Sus, lli t-id-ikkan ar iskar tugt n vidéo clipat kada n talɣatin, mu iskr vidéo clipat ifalki, kitin, yeɛni kraygat lmawḍuɛ n ssaɛa lli ttilin, ar fell-as isawal s yat ṭṭariqa lli ifulkin, ɣakudan, mayad imaṭ-lli tayad cwiya. Walakin ɣilad, Ssi Ḥmad Baɛemran, laḥaqt, mačči kayad ur sul nẓerra. S lawan akk ɣilad lliɣ daɣ llan imassen imaynuten ɣ ammas atin n ttṣwir, ɣilad ar bahra tfiyat tifut bahra bahra ifulkin f lvidéo clip n tcelḥit n Sus. Ad as-nettini mani ɣ k laḥ a Ssi Ḥmad, s lawan akk lliɣ t-id-kkit nit dark laɛmal, ar bda tili trad tesfaɣt amaynu, wayenni mačči kayad ur sul illi kra umaynu nk ma igan amukris, s lawan akk lliɣ tnnit ar tggat, yeɛni yan ɣ jnud lxafa n kada inuẓar d lfennanin, walakin ɣikna lli s tnnit ur ak bahra yaddren inuẓar zeɛma. Ad tilin hati lkalimat neɣ d laryaḥ neɣ d lalḥan ifka-yaɣ-ten Ssi Ḥmad Baɛemran. Gma-tneɣ Abu Usama, ar k-ntckar, ar k-nsnimir, ar k-nsimɣur, ar k-iṣṣeḥ Rebbi. Nniɣ-ak, in ca Allah, rad daɣ nurri, in ca Allah. Amma mani nekka ur nekki mani nujad ukan, nxeddem ukan ɣ lxafa. Iska bnnisba i nekki laɛmal-iw lli skarɣ, itti xf jjnb acku ẓriɣ ifalan mmerwin. Walakin lḥemdulillah, hati ɣilad hati tsti cwiya tllunt, tsti cwiya tllunt, ar ukan tgiddint lmasail, in ca Allah, hati nurri ad daɣ nebdu, in ca Allah, ɣ linjazat. In ca Allah, hati ra ɣid lɛid lkbir, in ca Allah, ra yili ljadid. Ukan nssabɛad kullu lmasail, in ca Allah. Iṣṣebḥ Rebbi, ad k-isimɣur Rebbi, ad k-ifk lxir. السلام عليكم، سي حسن بوفران، نتا كان كلشي بخير، كيحفظ ربي، كنتشكر بزاف البرنامج اللي tskart, lli ɣ d-ittawi s inuzar meqqurnin, illa dik Ṣaleḥ Ssbaɛi, Sidi Qasem. Ukan bzzaf tteslam xef rrayes Ḥmad Baɛemran, tbark, tcekkar bzzaf. Ukan as ntmenna masira muwaffaqa. Ukan hati ntabaɛ nit ɣ ttawaṣul lijtimaɛi, ntabaɛ gis lmasira-nnes mn lliɣ ibda ammas n ɣila. Ukan nekki ar as-ttiniɣ aseqsi-inu nekki, ar as-ttiniɣ, rrayes Ḥmad Baɛemran, ikka ttini isker tanḍḍamt d kra n trwisin qbel ur isker tanḍḍamt d Amina Ijurk, lli 16 ɣ 2006. Iz banat Sus d banat Inerzaf. Ukan ar as-ttiniɣ nekki, is imken ad aɣ-inna inuzar lli mi isker amarg, imi yakka amarg. Ar k-ntcekkar a Ssi Ṣaleḥ lliɣ ttabaɛt ddikra-yat fi lfann wa lḥayat. Ukan ɣikelli s tnnit, bnnisba i inuzar, han ur a nstay. Ur a staɣ nekki ma bayn waḍ iga mechur ula waḍ iga mubtadi. Ixṣṣa ɣar lfennan ad dars yili mustawa ɣ lfann, a issen a ittini amarg ula issen lḥaja, dars gis yili lmustawa ra t-nɛawn. Acku iɣ a ntḥbas willi lmubtadi'in, hati is nsbidd ttaqafa. Hati lmubtadi'in a rad aɣ ffɣen lmechurin n ṣṣbaḥ. Wa ɣikan a tga a Ssi Ṣaleḥ, ak iṣṣeḥ Rebbi, ar k bahra nsnimmir, cukran. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Illa didun Kurdini Mbark, ammas n Ifran Aṭlas Ṣṣaɣir. Ar kn nsnimmir bahra f lbarnamaj ad lli tskarm, Taɣlaɣalt n tẓuri, lli ɣ tstqbalm inaẓuren n tmaziɣt. Ɣass ad tstqbalm anaẓur meqqurn bahra, Ḥmad Baɛemran, lli igan g tmazirt-iw nit, Ifran Aṭlas Ṣṣaɣir, fell-as tteslam bahra bahra, nettan ura wali s itqeddam lbarnamaj Ssi Lḥsen Buferran, ameddakel-inu iɛezzan. Ssual lli rad fkeɣ i Ssi Baɛemran, ar as-nttini is dark illa kra ljadid, kra umaynu ɣ dark ɣinna, han tgit lmuḥibb-nneɣ bahra iɛezzan, ar k-ntcekkar f cciɛr-nnek lli ttarat, ura amarg-nnek, tbark Allah ɛlik. Ar k-ntcekkar bahra bahra, ɣar aseqsi iga-t amaynu dar Ssi Baɛemran. الله يجزيكم بخير، السلام عليكم. Ssi Mbark, tanemmirt-nnek bahra iɛezzan, yiwet n tmazirt-inu. Ak isellem Sidi Rebbi, a gma, ad ak-ifk Rebbi lxir. Nniɣ-ak ljadid, in ca Allah, amaynu ɣ lɛid, in ca Allah, lɛid lkbir. Qbel lɛid lkbir, in ca Allah, s imi k-iḥfeḍ Rebbi, ad ak-ifk Rebbi lxir, ak iḥubb Rebbi. Tanemmirt-nnek iɛezzan. Illa didun ujeddig Lɛerbi zud lɛadar, ntcekkar, nsellem f bab n usayes Ssi Lḥsen Buferran lli igan anebdad meqqurn n tẓuri tamaziɣt, ḍḍayf ifulkin, yeɛni Ssi Ḥmad Baɛemran, lli igan lfennan, iga ccaɛir, lli mu nttini matta lɣbur-ad, nsellem fell-as, nnas manik tgit ay ameddakel-nneɣ iɛezzan, kiyyi ula lɛaila-nnek kullu, ak isellem Rebbi ɣ tmuḍanat. Lli ɣ as nttini Ssi Ḥmad Baɛemran lli igan ɣikelli s nenna lfennan ikatib lkalimat. Laḥt, yeɛni, ur sul nẓerra mnck ad izrin. Ma igan ssabab, d ma dars igan amaynu, d is llan kra n lmucaraka, kra n lfilm, yeɛni kra walin, da iɣ yufa daɣ iman, yeɛni, kattin, ya uzmez nettan illan mejmuɛat Ayt Baɛemran, yeɛni tarabbut n Ayt Baɛemran, nujum Ayt Baɛemran, iz netta illa isn-ittaran lkalimat, iɣ yufa daɣ iman lbeɛḍ n willi dar illa umarg-nnes, yeɛni, injeḥ. Ahla gma ajeddig Lɛerbi, gma-tneɣ iɛezzan, ak iḥfeḍ Rebbi, ak isellem Sidi Rebbi tabaraka wa taɛala. Ar k bahra nsnimmir, ar k bahra ntcekkar, ad ak ifk Rebbi lxir. Nniɣ-ak ur nujad, lḥemdulillah, nella nxeddem ukan ɣ lxafa, dima ɣikelli bedda. Ɣar bnnisba i lintajat-inu, ḥebseɣ-ten ad acku ẓriɣ ifalan mmerɛin cwiya u ṣafi. Amma bnnisba laflam wala ma s tnnit lfilm, lklipat, in ca Allah, iqerreb ad ilin, iqerreb iɣ izri lɛid, in ca Allah, ɣid ṣṣif kullu ilin kra lklipat, in ca Allah. Awa ljadid hati amaynu, in ca Allah, ɣ lɛid. Amma bnnisba i lɛalaqat-inu d ttaɛamul-inu d lfennana, zud lliɣ tnnit nujum Ayt Baɛemran, nujum Ayt Baɛemran ikkas ki ay iskren tta'sis i majmuɛat nujum Ayt Baɛemran. Bnnisba i ttaɛamul-inu d lfennana kulci, hati lxir an ra t-in tafit ɣ dikrayati fi lfann wa lḥayat, hati ar t-ttarraɣ ɣ ṣṣefḥa-nu. Lli umi isem lmuṭrib Ḥmad Baɛemran, chanteur Ḥmad Baɛemran, ṣṣefḥa-nu ɣ lfacebook. Ar k-ntcekkar ay ajeddig, cukran, tanemmirt-nnek iɛezzan. Assalamu ɛalaykum, tanemmirt-nnek Sidi Lḥsen Buferran, tanemmirt i ṭṭaqem tiqni idaɛa n Radio Plus Agadir, tanemmirt i lmustamiɛin kullu. Ssual-inu, Sidi Lḥsen, Sidi Ḥmed Abaɛemran, lfennan-nneɣ, iga ɣikad, in ca Allah. Nseqsa gma-tneɣ Sidi Ḥmed Abaɛemran, is iḍer ḥetta netta ɣ yan lmuckil, ɣ lmuckil-ad lli kullu ḍḍren lfennana, lli kullu ttacekkanin ussan-ad ammas n lqanat nɣd n ttawaṣul lijtimaɛi. Ttacekkan f ccarikat, nɣd ar ttacekkan f willi asn-ttasin amarg-nsn ar t-in-tteggan ammas n lqanat-nsn. Ar ttacekkan ula f midden lli asn-tteqqnin lqanat-nsn. Tumma Ira nseqsa sidi Ḥmed Abaɛemran manik as izri ḥetta netta zud kullu lmuwaṭinin ɣ d ccɛb lmeɣribi ljaiḥa-ad n kuruna. Tanemmirt-nnek a sidi Lḥsen, tanemmirt i lmustamiɛin n tɣelɣalt n tẓuri. Awa lfennan ɣikenna bedda fell-as illa, acku igellin iga illa ɣ yat tmazirt zun gis iga inebgi. Kullu lfennan ar bedda llan, maci yallah ar llan. Ar lliɣ illa lkasiṭ ar llan f lpirat n lkasiṭ, lliɣ illa CD ar llan f lpirat n CD, lliɣ daɣ illa lyutub, ar daɣ llan f lpirat n lyutub. Ɣar kullu lpirat kayanna. Ifrd kra x kra, ma x frden, hati lfennan lli x frden, hati frden. Ar trẓan yan lli yusin lli igan anbdad n ttaqafa, zud ukan iɣ teftit s uxeyyaṭ lli igennun i ayt tmazirt leksawin-nsent nxt. Ɣikan ka iga ɣan ɣila. Ɣaman nit ayt tmazirt ur ṭṭafen leksut, ar nit ssaɣen leksut wiyaḍ yaḍni. Ɣikan nekkni ɣila. Ar nenqqa ttaqafa nɣ d lhuwiya nɣ. Ar kiɣ nga irumiyen niɣ d udayen niɣ d aɛrab niɣ d kra n lgens ɣ ggin ddunit. Yeɛni ttaqafa nɣ ra temḥi s ṭṭariqa-ad ɣila, arḥem Rebbi ttaqafa lamaziɣiya. Ar kn ttckar, ar kn snimir, ar kn simɣur, ad ak ifk Rebbi lxir. Ttckar f ssu'al-an. Taɣlaɣalt n WhatsApp. Asayes n wass-ad ra yesberrek ṛṛayes Ḥmad Abaɛemran lli rad nsedru amsawal f tugt n tɣawsiwin. Iniɣ-as zɣ usenti, berrek did-neɣ ṛṛayes Ḥmad Abaɛemran. Ɣ umezwaru ar k snimmireɣ a Ssi Lḥsen f listiḍafa ɣ usayes n tẓuri. Ar snimmireɣ Radio Plus ula kullu junud lxafa lli gis iswurin. Ra nstfal asayes, ma ikfa Ḥmad Abaɛemran s uzegzel ar ɣila ɣ iger n tẓuri tamaziɣt. Ḥmad Abaɛemran, ɣikelli s t-issen ljumhur-ns, waynni idrus ma fell-as issen. Iwa, giɣ lmuɣenni, giɣ lɛazif, giɣ lmulḥḥin, giɣ ccaɛir, giɣ kamiraman, giɣ lmuxrij, giɣ katib sinaryu. Lhiwaya-nu tga-tt rrasm wala lbḥr. Tcarkx tugt n laɛmal lfanniya, kra illa gis ism-inu, kra ur gis illi. Tigarriwin-ad ṛṛayes Ḥmad tuḍit ɣ yat tbrida ɣ ad tarat timktayin-nnek ɣ uɣrab n Facebook, traḥt gisent 13 ar ɣilad, mani d-tekka teswingemt slawan akk lliɣ tgit imezwura ɣ imeẓẓawan n Sus lli yuḍan ɣ tbrida-yad. ذكرياتي في الفن والحياة، tga yat twuri igan tamaynut, titncar ɣ ṣṣefḥa-nu, المطرب Ḥmad Abaɛemran, chanteur Ḥmad Abaɛemran. Ar gis sisfiɣ f tugt n laḥdat lfanniya, ur ad tbidd in ca Allah, ar tlkem ɣass-ad lliɣ nella ɣila, in ca Allah. Aylli rad ur issen id away ugdud n Ḥmad Abaɛemran izri ɣ tugt n trubba zud Nujum Ifran, Imaziɣen n Sus, d Jamɛ Utanalt ɣif 394, d tasfifin yaḍnin. Aseqsi ɣid is gant tirmiwin-ad tilli tefraḍ n lmuntijin akudan, neɣ d is tga taɣarast s isfal unaẓur, fad ad isker tirmi sers iẓlin tɣarast-ns. Nniɣ-ak a Ssi Lḥsen, tasfift-nni izwaren Nujum Ifran, tga yat ttejriba waḥdut, acku ur tga zud lixwan, kra yat yan inna gis amarg-ns. Tanni yaḍnin Imaziɣen n Sus, nekkin a gis iskren ɣikan acku ẓriɣ kullu lfennana taqriban ar skaren akudan ixwan, kda, bnat, kda. Ɣan af gis nsker ḥtta nekkni Imaziɣen n Sus ur as nsemmi ixwan. Ar gis nsmun awal ili gis taqriban tlḥin ula tnsiq zud, ur iga zud rrways. Ukan xiran, hati maci lmuntijin ar tefraḍen, maci lmuntijin ar tefraḍen mayan, walakin lmuntij yufan xiran ar t-ittiri ugdud. Ukan ɣaylli ma iskar adli lfennan ula lmuntij ula ar skaren ugdud aylli ira. Agdud ar bahra ssaɣen ɣakudan ixwan, ar ssaɣen bnat. Iɛezza darsen lxiran ad as-teslam s ṭṭariqa-yan, tga daɣ tamaynut ɣakudan. Ɣayan ad d-iwin i lmechurin-nni, nettni ɣ sejjeln ar ittsejjal ɣila ṛṛayes flan. Isejjel nnmra-ns netta, isejjel-itt daɣ ixwan flan. Ar bedda taqrat ṛṛayes Ḥmad ɣ ilmuqqarn d isqqimen n umsawal ad ityawẓlay kraygat yan ɣ twuri-ns, neɣ d kraygat yan iɣama ɣ ttaxaṣṣuṣ-ns, iɣ llant twuriwin-ad d iɣ mgaddant limurat ɣ iger n tẓuri tamaziɣt, ma ra ig Ḥmad Abaɛemran, amedyaz, neɣ d ameẓẓawan, neɣ d bab n imurig, neɣ d ra tent kullu ismun? Yyih, yyih, acku ttaxaṣṣuṣ iɣ illa ɣ twuri, ar tgga yat twuri ikemmlen, lli yakkan i tẓuri yan wudem ifulkin. Iɣ illa ttaxaṣṣuṣ ɣ turart tamaziɣt, Ḥmad Abaɛemran ra ig muɣenni. Acku ɣass lliɣ kecmeɣ umarg, ur as kecmeɣ bla f ur ttiniɣ amarg. Iɣ tsmmktayin lli ttarat ussan ad aɣ d tiwit yat tallast ak ijḍran tmunt d yan ssiyyid, fad ad tkft tirmit lli tzemmimt i yan lmuntij lliɣ illan akudan aytmatn nɣd lixwan lli stussan. Yini as umddakl nk iwiɣ ak d ukan yat lkasit ixwan. Lmuntij ur tlkm tbrat s lawan akk lliɣ iran ṭṭal ɛamr. Ssaggaɣ nn s tallast ad. Ya, xtan tjḍra-yaɣ, nekk d Ras Lḥusayn Aguilal u tmazirt n Tayga. Nskr akudan tjriba n lixwan, nawi tt i nnujum. Nnujum ay ig lḥal, ad t-iḥfḍ Ṛebbi tura-s ɣ lɛmr. Nawi-yas tjriba yan, ukan inna-yas Ras Lḥusayn, Ssi Lḥusayn, atini wi ak d yat lkaṣiṭa ixwan, ad tfulki iɣ ra stt tsjjlt. Inna-yas nit nnujum, awa lkaṣiṭa ixwan tlla ukan, ɣid ar ak ukan tslla, ar ukan is illa kra n lɛamr. Awa isfrj-aɣ nnujum, nfrj sul issɣin, inna-yaɣ, ifa-yaɣ yan lmawɛid, walakin ur nsul dars nurri. Tiwi-yaɣ daɣ lweqt s mani yaḍni. Ɣ uzmz ad n ubayyur tḍid dawd kiyyin Ḥmad Abaɛemran turart Kcem tigemmi nk lli tzemmimt ammas n taddart, ɣ tskert asakud i waṭṭan ad n Covid-19. Man tibratin kullu tuzent ɣ turart ad? Talɣa tan Kcem tigemmi, sijjlx tt ɣ tgemmi, kra n lwasail ganin basiṭa, studio n tgemmi u ṣafi. Awa laḥdat lli f gis sawlx, sawlx gis f laḥdat lli jjurn ẓrix tudert-nneɣ lliɣ tent nẓra. Zund lliɣ teqqen tmzida, zund lliɣ teqqen lkeɛba. Ar ttiniɣ i medden, hati lɛalamat n ssaɛt bdant, ad ur tgim ibukaḍn ɣ lɛuqul nnun. Tubat i Ṛebbi, yud-akun ɣ lmaɛaṣi, yud-akun ɣ lḥurub, yud-akun ɣ inaɣan. Ar gis ttxaṭabeɣ nekkin lɛalam, ar asen ttiniɣ yud-akun, yud-akun ad ar tneqqam labriya, ar tneqqam willi d dar ur telli lɛalaqa f ɣan lli f temmaɣem kunni. Sawlɣ daɣ gis f linsaniya, mas tujjeh bzzaf f ttiknulujya d ttasalluḥ, tehmel ṭṭibb. Ur sul illi développement ɣ intaj lmuḍaddat lḥayawiya. Ukan lweqt lli d-yucka lvirus n Covid-19, yufa-d lmustawayat lli lkmnt lmuḍaddat lḥayawiya, itjawez-tent. Ma illi ra tzemmimt ɣ lmudakkirat nk ussan ad lli d-yuḍan id bu ccarikat ar gik ssuturn fad ad tzemmimt aylli s ra d-smurign wiyaḍ? Sawlaɣ f tirmit ad Ṛṛayes Ḥmad, d mnck ad gan willi ismurgn s maylli igan asnflul n Ḥmad Abaɛemran. Ddikrayat lli d-yuckan a Ssi Lḥsen, ra kullu gis sawlɣ in ca Allah f lxir ad lliɣ tseqsat. Amma bnnisba i ttarix mn 96. Mn 96 ila yawmina hada, ar ukan sul snflulɣ ɣ lxafa. Amma bnnisba i mennaw inuẓar, ay k-nniɣ 50, 50 kda u 50 taqriban unaẓur. Tɛamlɣ dis ka mulḥin aw ka katib kalimat. Ṛṛayes Ḥmad Abaɛemran, isjju gik ur iɣama lḥal iɣ tḥiyyilt kra n twuri immursn i kra wad ityawssan sers azmz lli ɣ ur tlkmt aswir an s twuri lli tskrt i ixf nk waḥduk. Uhu a Ssi Lḥsen, ḥaca wa lillah. Kulci laɛmal taqriban lli ɣ ntcark, lḥemdulillah, gan laɛmal lli nejḥnin, lli iḥubba ljumhur, is aɣ issefraḥ ɣikan, acku lxir an zund ukan iɣ nniɣ amarg an, zund inna umddakkel inu. Ma igan muhim, ay ifalki lxir an iɛjeb ljumhur. Ɣunck an ad lli kan ntmenna. Tawuri ad n tirra n lmudakkirat ammas n Facebook tẓil, tga taḍ ityawẓlayn ɣ wanaw ns ammas n Sus, macan illa ma ra inna tga tawuri lli isɣawsan, s lawan akk anaw ad n tirra n tsmmktayin iga walli isɣawsan s ussaggum maylli intln, d maylli ra ig antuy i ugdud fad bahra yaqra aylli ttarat, is iẓḍar ɣ mad ikkan dat a gis tili imikk n ljur'a fad ad tfḍḥt imikk n lasrar. F 6 isggwasn ayad, ur jun ɣ kra n lmuqqar is lḥḥnɣ i kra, ula is skrɣ amarg i kra, ula lmuɛanatin, ula ma ijran. Walakin lmudakkirat rad gint ṣariḥa jiddan. Ur a gisnt tili ssirriya, ra gisnt tili ljur'a b lwaqiɛ. Ɣilad iḥ ra gisnt nbda. Amma bnnisba i lbawḥ is ra gis yili ula matalan ljins, illa ɣ ttaqafat yaḍnin, illa ma yuran f zud ɣikan, zud lfaylasuf lfaransi Jean-Jacques Rousseau, lli yuran yan lktab ism ns Liɛtirafat, Les Confessions. Ar gis ittɛawad kulci, ar gis ittɛawad, ur a issental walu, kulci ɣaylli iɛic ɣ lḥayat nns, ɣ tudert nns. Ula ɣ Lmeɣrib Lɛarbi Baṭma matalan, Yura yan lktab ism-is Rraḥil. Iga sin lajza, Ɛumar Ssayid a ikemmel sul ljuzʼ ttani. Ḥtta ntta ar gis ittini, ar gis ittɛawad kulci ɣaylli iɛic. Ɣila ḥaliyan ar ttaraɣ nekki lmudakirat lfanniya, maci ssira ddatiya. Ar gis tteqtaṣareɣ ɣar f ma itɛellqen s lfenn. Hati ran tafit ma sddis gisent ur bdiɣ mn ṭṭufula bac ad tt-ḥkaɣ. Walakin ur bdiɣ abla ɣ llaḥḍa lliɣ skreɣ libdaɛ. Ukan ḥtta ttafaṣil lli ttiniɣ tɛellqent kullu s libdaɛ n lɛalaqat-iw d lfennana. Tugt n inaẓuren tigariwin-ad ar smummuyn s lmuntijin, mas asen ttawin imurigen-nsen lli ssemniden ammas n YouTube. Manik a iga waddad n usneflul n Ḥmad Abaɛemran ɣ mnid-ad? Iwa ma ra k-iniɣ, zud nekki zud kullu rrwas ula lfennana. Yan a nga ya ufecku ɣa kullu ncetta. Aylli ten-iḍerran iḍerra-yaɣ. Muckila-nni illa, walakin ra sul ilint lḥulul in ca Allah. Udem yaḍnin n Ḥmad Abaɛemran, medden ssnen-t ɣar s imurig, macan dars tinefkiwin yaḍnin, zud unnuɣen, zud tiɣawsiwin yaḍnin, tirra n ssinaryu d tugt n tɣawsiwin. Dari lḥemdulillah lkafaat ɣ lfann tteckili, dari lmahara, ukan ttebdaɛ imik imik. Walakin ur ṭṭuwurɣ, bifiɛl tafarruɣ lilmusiqa, ṣafi nfel xiran. Ɣar iga darnɣ lhiwaya, ṣafi lweqt lli ra ahli ttrsamɣ ugayun, ṣafi rsmɣ kra n llawḥa, mlɣ-tt i aytma wala imddukal-iw, ṣafi. Najja-k rrayes Ḥmad Abaɛemran, taguri tameggarut ammas n usayes n wass-ad. Awal igguran a Ssi Lḥsen, ar k-snimmirɣ, ar snimmirɣ Rradyu Plus, ar ak-ttiniɣ ayyuz-nnek, ar ak-ttiniɣ ann asayes-nnek, asayes n tẓuri ifulki, a k-iwafeq Ṛebbi. Ar ttiniɣ ugdud-nneɣ ad fin lahammiya i tẓuri tamaziɣt, tawssna-nneɣ ad tfalki s lguddam in ca Allah. Ar ttiniɣ i ljumhur-inu, ljumhur n rrayes Ḥmad Abaɛemran d lmuḥibbin-nnes, merḥba bikun. Wanna iran ad aɣ-itabɛa, isker-aɣ abuni ɣ ṣṣafḥa-nu ɣ lfacebook, lmuṭrib Ḥmad Abaɛemran, chanteur Ḥmad Abaɛemran, d lqana Ḥmad Abaɛemran Abaɛzi ɣ lyutub. Ukan ar ttiniɣ imaziɣen ad fin lahammiya i lluɣa, ttaqafa, lhuwiya lamaziɣiya. D willi sawalen s tarwa-nsen ɣ tgemmi taɛrabt, ad ḥawlen ma amkan ad sersen sawalen tamaziɣt, acku iɣ a tt-sersen ur sawalen ur as-tt-ssnen. Amma taɛrabt tella ɣ lmedrasa, tella ɣ ccariɛ, ra as-tt-ssnen ɣikelli s tt-kullu nessen nekkni nit. Ukan iɣ ur nehtam nekkni s ttaqafa-nneɣ, lhuwiya-nneɣ, d lluɣa-nneɣ, ad ur nettlum ḥetta yan. Acku nekkni a sers ur ihtammen, iɣ as ur nfi lqima ur ad as-tt-if ḥetta yan. Tanemmirt-nnek iɛezzan, a k-iḥfeḍ Ṛebbi. Kun kullu isellem Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Tanemmirt-nnek rrayes Ḥmad Abaɛemran f tedrawt-nnek ammas n usayes n tɣlaɣalt n tẓuri, nemmatti s tɣemmert yaḍnin ɣ usayes. Mayd as nlkem tigira n usayes n wass-a, nsidem fad ayg usayes wad akn issusmen, ar lmuqqar n imalas-an d-yuckan, ɣamayt didneɣ ɣ usfeld-a. Ḥmad Abaɛemran, lfennan-nneɣ. Iwa, giɣ lmuɣenni, giɣ lɛazif, giɣ lmulḥḥin, giɣ ccaɛir, giɣ kamiraman, giɣ lmuxrij, giɣ katib ssinaryu. Fissɣ isggwasn ayad, ur jun ɣ kra ulmuqqar is lḥḥnɣ i kra, ula is skrɣ amarg i kra, ula lmuɛanatin, ula ma ijran. Walakin lmudakkirat rad igint ṣariḥa jiddan. Lxirat iga winnun kullu, ttaqafa-nnun aya. Gma-tneɣ lfennan Ḥmad Abaɛemran, ur as-xdmeɣ dis mezyan, iga ameddakel-nnes, iga afennan, iga ustad-nneɣ, iga gma-tneɣ, linsaniya, iḍeḥḥi, isbedd jdid. Nxeddem kan ɣ lxafa, dima ɣikelli bedda. Walakin lmudakkirat rad igint ṣariḥa jiddan. Ur a gisent tili ssirriya, ur a gisent tili ljur'a d lwaqiɛ. Yat lkasiṭa ixwan, hati tfulki iɣ ra stt tsejjelt. Inna-as nit, awa lkasiṭa ixwan tella ukan ɣid ar ak ukan tsella, ar ukan is illa kra n lɛabar. Taɣlaɣalt n tẓuri. Taɣlaɣalt n tẓuri, asayes lli iẓlin s tawessna tamaziɣt, amezgun, ssinima d umarg. Taɣlaɣalt n tẓuri, asayes lli ɣ ra nsbrrk inuẓar, nsawl f tugt n tɣawsiwin lli iẓlin s tawssna d tẓuri tamaziɣt. Taɣlaɣalt n tẓuri, almuqqar lli rad tmiggirm kraygat ass n ljamɛa zɣ tizi tis 9 n ḍyiḍ d Lḥsn Buferran ɣ Radio Plus.